nta murongozi n'umwe mu Burundi yahaye uburemere ishengero ry'Imana nka nyakwigendera President Nkurunziza. Nta n'umwe yigeze abaho. Kumbure hari abandi bazoza mugabo gushika kuri iyi saha nta murundi n'umwe yohakana yuko President Nkurunziza yahaye uburemere ishengero. Hari abantu benshi baciye bugufiya, abashizwe hejuru, basenze baranakizwa kubera Chuti namwe bagenzi, turasuye kubaha kaze mu kiganiro Urugendo Ruhire, ikiganiro cacu ca 11 kandi kikaba ari ikiganiro ca nyuma. Ikiganiro ca nyuma si kubera ko urugendo rwarangiye canke vyose twabivuze, twaragerageze gucagagura, hari abo twavuze, hari abo twibagiwe, kandi bagiye bagira ibintu bikomeye mu mateka yacu no mu mateka y'igihugu, ariko twagomba tugeze ngaha kugira ngo twitegurira ibindi mu minsi iri imbere. Imana ubwo niyangira ubuntu umuntu azofata umwanya noneho kwandika igitabo no gutegura ibintu bitandukanye n'amateka kugira ngo abantu bashobore kwiga, twigishe n'abazo n'uruvyaro rwacu n'abazoza mu nyuma n'izindi generation. Rero turabashimiye kubagiye bakurikirana kino kiganiro, batubwiye amajambo meza, arabadutelefone, arabatwandikiye, abatwandikira batubwira yuko byabafashije gose kandi nico natwe twifuza ibiza bidufasha, twifuza yuko twotangura kwiga kuvugana neza, kuvuga ivyiza tubona ku bandi, kuvuga ivyo dushima ku bandi, gusumba yuko twovuga ibibi gusa, gusumba yuko twonegura gusa. Rero ni ikintu ciza, ni umuco mwiza, kandi umuco wa Kirundi, umuco wa gishinga ntahe, ni n'umuco w'ubumana nk'abana b'Imana, nk'abakristu, mbere n'abatari abakristu, ariko muri rusangi ni umuco mwiza. Rero muri iki kiganiro cacu ca 11 tugiye kurangiza tuza kwibanda cyane kuri nyakwigendera uwahoze ari umukuru w'igihugu cy'u Burundi, President Pierre Nkurunziza canke Petero Nkurunziza. Mugabo ushobora kuvuga President Petero Nkurunziza utavuze Pasteur Denise Bucumi Nkurunziza, umutambukanyi wa Pierre Nkurunziza. Ariko uwongira ndamushire hamwe gatoyi mu mwanya mutoya hamwe n'abandi bavyeyi canke reka nita abadamu badasanzwe nagira ubuntu n'Imana kubona, kuganira nabo no kugira umwanya turiko turaganira muri ubu buzima busanzwe mbere n'ubuzima bw'ijambo ry'Imana. Twagize ibihe vyiza bwo kuganira ku buzima busanzwe no mu bijanye n'ijambo ry'Imana. Abo badamu canke abo bavyeyi novuga nti uwa mbere ni mumbabare gukoresha ijambo n'ijambo ry'ikirundi, umupfakazi wahoze ari Premier Ministre w'u Burundi Ngendandumwe. Fise vyinshi no muvuga ko ariko nta mwanya dufise. Hakabaho kandi n'umutambukanyi cyangwa umutambukanyi wahoze arongoye igihugu cy'u Burundi ariwe Michel Micombero. Hakabaho kandi nkuko nabivuze Pasteur Denise Bucumi Nkurunziza, umutambukanyi wa nyakwigendera wahoze ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Ikintu ca mbere abo bavyeyi bose mvuze uko ari batatu bahurirako nuko bose ari abakozi b'Imana, nuko bose duhurira ku musaraba, duhurira muri Kristo, duhurira mu ijambo ry'Imana. Naragize umwanya ukwiye wo kuganira nabo mu bijanye n'amateka, kandi naragize n'umwanya wo kuganira nabo mu bijanye n'ijambo ry'Imana. So igihe cyose nagiriwe ubuntu bwo kubana nabo bavyeyi,
ni richesse, ni itunga ku gihugu cy'u Burundi, ni umunezero kuba tukibafise, kandi bose bashima Imana, kandi bose bakunda Imana, kandi bose bakora imirimo y'Imana. So kandi ikintu rero nasanze bose bahuriyeko, bose atanumwe avuyemo, ikintu nasanze bose bahuriyeko, bose icyambere n'abana b'u Burundi, ihigira kabiri n'urukundo bafitiye Imana, n'urukundo bafitiye igihugu, ariko na cyane cyane no guca bugufiya kwabo. N'abavyeyi baciye bugufiya, ico si umuntu wese abazi, ndabizi ko muri umwanya avuga ati ivyo pastor ariko aravuga n'ukuri, baciye bugufiya. Narakuze kuva novuga nti kuva mu mwaka reka mvuge w'ibihumbi 2003 na 4 gutyo uri kuraza gushika uyu munsi, iyo myaka yose nayimaze mbona uwahoze ari umutambukanyi wa nyakwigendera, uwahoze ari Premier Ministre w'u Burundi Ngenda Ndumwe, ari mu nzu y'Imana, ari mu murimo w'Imana, mu bikorane bitandukanye, muri vivante, muri Guérison des âmes Burundi, mu bikorane twakora mu bice bitandukanye, mu gusengera igihugu, mbere no ku kirimba cy'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza nyakwigendera, aho hose bariko barasenga, bariko barondera mu nyonga z'Imana, bariko basengera igihugu. It was unbelievable. Gushika n'uyu munsi umuvyeyi akunda igihugu, akunda abantu, kandi yitayeho ubuzima bw'igihugu n'umurimo w'Imana muri rusangi, no guca bugufiya kudasanzwe muri we. La même chose nkuko nari ndabivuze mu mbabare kuvangi, urana ibintu byo mu gisagara, uravuga ikirundi ukakivanga n'igiswahili, ukakivanga n'igifaransa, ubuho tuyeze mu byongereza n'ibindi, ugasanga nk'ubuho imyaka yanje kaminuza zose nazize mu cyongereza, usanga bigoye, hari n'amajambo amwe mutacibuka, mugabo ico ndizera yuko mu gitahura, kandi mubandanye mutwihanganire. So rero nariko ndavuga la même chose, umuvyeyi yasizwe na nyakwigendera waza atwara Burundi, Colonel Michel Micombero, nawe nuko imyaka namubonye kuva mu bihumbi 2000 na kangahe, ndamubona ari mu nzu y'Imana. Ndibuka ahantu hambere by'ukuri natangiye kumwambo, nari ndabizi yuko asengera muri eglise irongowe n'umupastori w'umugenzi, umupastori nkunda, nawe sinanamukize muri babandi Pastor Jeremy, haji gikino ngo ndayishimiye niba ntihenze. Donc nari ndabizi ko ari asengera, kubera ko rimwe na rimwe naragendera iryo shengero. Mugabo umunsi wa mbere namubonye turiko turasangira no gisabisho twicaranye, twatumiwe ku kirimba cy'umukuru w'igihugu, umengo hari mu bihumbi 2005, ku kirimba kwa President Petero Nkurunziza nyakwigendera. So ico gihe washaka narafashe umwanya wo gushimira wahoze ari umukuru w'igihugu, ko nari yatumye abavyeyi bose, uko nari navuze umuvyeyi uwasizwe na nyakwigendera, wahoze atwara Premier Ministre Ngenda Ndumwe, hamwe n'umuvyeyi yasizwe n'uwahoze atwara igihugu cy'u Burundi nyakwigendera Colonel Michel Micombero, yatwaye Republika mbere y'u Burundi. So uwo munsi narashimye kubabona turi kumwe muri ico gisabisho, kuko muri ico gisabisho twariko turasenga, dusengera igihugu muri rusangi, kugira ngo Imana itugirire neza, igire neza igihugu cyacu. So byari by'igiciro kubona abantu iyo richesse, ubwo butunzi bugihari, kugira ngo tugende tubigira ko tugende tuganira, kandi personnellement nagize umwanya kuganira nabo. Hari ibintu byinshi bagiye bambwira gushika n'uyu munsi bigenda binyigisha muri kahise ku Burundi, mu mateka y'igihugu cy'u Burundi. So abo rero bavyeyi ntaworeka kuvuga, kandi ndashima Imana kubona yarabadutijije gushika uyu munsi tukaba tukiri kumwe, na cyane cyane duhurira mu nzu y'Imana, murimo w'Imana, kandi nuko guca bugufiya ko ndazi ko abantu benshi babigira ko, kandi ababigira bose ari ibintu byinshi biga bidasanzwe, ku rukundo rw'abo bavyeyi, ku guca bugufiya, no gukorera Imana, no kubaka umurimo w'Imana, no seulement kubaka umurimo w'Imana, no gushigikira umurimo w'Imana, kuko abavyeyi bose ndazi ko ico gikorwa bagikora. So rero majambo makeya, abo bose
twarasangiye umwanya mwiza wo gusenga, wo kurondera mu nyonga z'Imana kubw'igihugu cyacu. Hanyuma hakabaho rero Pasiteri Denise Bucumi Nkurunziza, mutambukanyi wa nyakwigendera Perezida Nkurunziza, kandi muze kunyihanganira kuko mu majambo biragoye bujya mu Kirundi ikintu ingene umuntu ateza kuvuga ibihe nk'ivyo n'ingene bivuga, harimo ico nihenze, mugira amahoro ko muratahura ico nshatse kuvuga, kuko nibiganiro nk'ibi je simba nifuze ko na editing hageze nico umuntu yihenda atakibi kirimo, is fine, kuryoherwa gusa kuko byose ari biza bije kutwubaka no kubaka abandi. So rero majambo makeya, Denise Pasiteri ex première dame canke première dame uko mwita kose, ndazi ko ivyo bita mu hangayisha we kuko ndamuzi bikwiye. Nawe dufitaniye amateka dasanzwe mu bijanye n'umurimo w'Imana, kubera ko ubwa mbere kera ntitwari tumuzi cyane, ntitwari tuzi wari umutware wiwe igihe umutware atari mu gihugu, yari mu migwano. Yahora aza gusengera muri eglise wacu, na cyane cyane mu masengesho ya saa sita, mugahura ukabona umuvyeyi yitonda, umuvyeyi akunda Imana, mukaramukanya, Yesu ashimwe muvyeyi, akarengana nawe ukarengana, murakomeye, Imana ishimwe, birarangira. Ariko mu nyuma hamaze kubaho gusinya amasezerano, Perezida Nkurunziza ico gihe ntiyabigweho, Perezida arataha. Amaze gutaha niho umuntu yamenya ati relation abantu bafitaniye, ariko nico gihe uwo muvyeyi ntigeze ahinduka, yagumye ari wa muvyeyi nyene, wa mama akunda amasengesho, wa mama akunda gukora igikorwa c'Imana. So ico gihe twabandanije duhura mu bikorwa bitandukanye by'umurimo w'Imana byo kubaka igikorwa c'Imana. Hanyuma ibikorwa tugize twaramutumira akaza imbere y'uko mugabo we arongora igihugu, umuhisi arongora igihugu, n'inyuma yaramaze kurongora igihugu. So ikintu ca mbere twamwigiye ko, twabona ko n'abandi bamwigiye ko, ni ugusenga. Ni umusenzi, si bya bindi ushakisha, gusenga kuri we bwari ubuzima, n'uyu munsi ndizera ko bukiri ubuzima. Hanyuma bukeye ndibuka twagize igiterane muri stade, tugira igikorane cyo gusengera igihugu, hari mu 2005. Nico gihe Perezida Nkurunziza niho yarari. Ico gihe ariko yari umutegetsi agira gatatu mu gihugu, yari umutegetsi agira gatatu, niho bari bakiva mu ishamba. Hanyuma bari ko baritegura amatora. Ico gikorane cyarimo abapastori bavuye mu mashengero atandukanye, abaririmbyi bose mu gihugu, turiko turasenga dusengera igihugu. Nanagira ubuntu n'Imana bwo ushobora kurongora ico gikorwa. Hanyuma tugira ibihe byiza cyane, tugize ibihe byiza cyane. Haciye nk'indwi nka 4 canke 5 Nkurunziza icyo gihe cy'aba perezida w'igihugu cy'u Burundi. Abaye perezida w'igihugu cy'u Burundi, ndibuka yuko bitahagaze ngaho. Igihe kimwe twari dufitaniye programme na Pasiteri Denise Bucumi. Icyo gihe nterwawe na Pasiteri, yari umwe mu barongozi bakomeye mu Ishengero, ariko ngiye kumurabana ari kumwe n'undi muvyeyi, ntarenda kuvuga izina kuko muri iki kiganiro we nta ruhara rwe rurimo muri iki kiganiro. Tugiye kumuraba, ikintu cyari gitangaje, namusanze muri eglise wabo kumukeka, ari kumukeka ministeri Karago. Nibaza ko benshi batahura ibyo ari byo. Tuca twicara kuri uwo mukeka turi batatu, tuja mu mwanya wo kuganira. Hari ibyo twaganiriye bijanye n'umurimo w'Imana, turasenga, turaganira ku ijambo ry'Imana, tugirana umwanya mwiza wo gusenga. Kandi ari muka perezida, ariko muka perezida aja kumukeka agasenga. Hari abantu ibintu nk'ibyo ashobora kubifata for granted, ariko umuntu w'Imana nkanjye sishobora kubifata nk'uko ari ibintu bisanzwe. So ico gihe rero cyari igihe cyiza. Ico gihe rero twarabandanije, tubandanya gusenga. Bakantumira mu Ishengero, bari barongoye Eglise de Rocher, tugasangira igisabisho ku Kirimba. Kenshi ico gihe namaze no kuva mu Burundi, maze kuva mu Burundi, ariko nahora nza mu Burundi nka 2-3 mu mwaka kubera imirimo y'Imana. Igihe cyose nje aziko ndi mu Burundi,
barantumira ku kirimba tukagenda tugasangira amasengesho. Hari n'igihe twaba dufite abashitsi abakozi Imana bavuye mu bihugu bitandukanye, muri Korea, muri Amerika n'ahandi mu bihaga bigari, tugashobora kugenda dimanche ko hama ari amasengesho ku kirimba buri munsi wa Mungu, tukagira umwanya wo gusenga, wo gushimira Imana ku byabaye mu ndwi, twisaba ko tugira neza mu ndwi ikurikira. So rero mu kintu cyambere cyamuranga nuko guca bugufiya, nuko guca bugufiya no gusenga, cyamye ari ikintu nkuko mvuga mu Cyongereza cyari nivyo bintu byamuranga, no gushigikira umurimo w'Imana no gufasha abakozi b'Imana. So rero niyo mateka, uretse ko ari manini ya cyane gusumba ivyo, ariko ivyo ni ibintu bikomeye namwigiye ko, namubonye ko mu murimo w'Imana. Ni naco gituma mu myaka sinibuka neza umengo hari mu 2020 cyangwa mu 2019 yarakoze isengesho hafi ya Noel Bonane, abantu barivuze ko amajambo menshi, nanje naragize ico mvuga, ndavuga nti yes, uyu rero ni Pastor Denise, uyu rero ni wa mudamu w'Imana, wa mudamu amenye igihe cyo guhagarara nka Esteri, agashobora guhamagara abantu batari mu murimo w'Imana cyangwa datahura umurimo w'Imana, ntibashobora gutahura rya sengesho, kuko benshi bashaka kuca barifata mu buryo bwa politiki, bashire mu buryo bwa politiki. Ariko twebwe suko twabibona, twebwe twabibona mu yindi dimension, mu yindi dimension ya mwemo, mu yindi dimension amavuta nka Esteri yakoresheje kugira ngo acungure Abisirayeli. Ico ni kindi kigo ntashaka ko tuja muri iyo debate for now, ariko kuri je rya sengesho byarangyoheye, kandi nizera yuko hari ibintu byinshi byapfunguye mu kirere, kandi n'ubu amasengesho asenga n'abavyeyi namye ndababwira ayo babandanya basengera igihugu, nizera ko amasengesho yabo Imana yumva mu buryo budasanzwe, kuko bari mu bantu bazi umutwaro w'igihugu, bazi uburemere bw'igihugu, kubera ko kuba warabaye umutambukanyi wahoze ari premier ministre w'igihugu cy'u Burundi mu gihe gikomeye, mu gihe cyo kwikukira kw'igihugu cy'u Burundi, cyari igihe kigoye, hari ibintu byinshi, cyari igihe cy'uko Uburundi bushiraho umurongo abarundi bazogendera ko no mu myaka iri imbere. So abo bavyeyi rero amasengesho yabo n'amasengesho afise ubushobozi budasanzwe. Nico gituma abakristo muri rusangi twari dukiye gushima abantu nk'abo, twari dukiye kuza turabasengera. Umuvyeyi yasizwe na Colonel Micombero, nabo uva mu bwami uja muri Première République, hari uburemere bujana n'ivyo bihe. So amasengesho yabo ikiri mu mutima wabo yo bakibyiye Imana, ndizera yuko Imana hari amadimension. Uyu munsi sindi ko ndigisha ijambo ry'Imana, iyo bashaka kwigisha ijambo ry'Imana kubabwira kuganira kuri ivyo, nkahera kuri Esther, nkababwira ba Deborah nabandi ko bagiye bakora umurimo w'Imana. So nukuvuga ngo abo bavyeyi barafise ikibanza kidasanzwe mu buzima bw'igihugu no mu buzima bw'amasengesho, kubera ico babaye n'ico bari. So mu mwanya rero Imana kibadutije, twari dukiye kubasengera, twari dukiye kubigira ko, twari dukwiye nuko amasengesho yabo igihe cyose bayasenze natwe tujya twinjiramo tugafurura tugasukamwe ubwo bushobozi kugira ngo Imana ibandanye igire neza igihugu cyacu. Rero abavyeyi nico gikomeye nagira ndabavuge ko, hanyuma ndangiriza kino kiganiro kuri President Nkurunziza. President Nkurunziza, umuhisi nyakwigendera, nibaza yuko abarundi nibatangura kwandika tuzokwandika byinshi, buri muntu wese azokwandika uko arongowe nuko abona ibintu nuko atahura ibintu. President Nkurunziza jewe hari ibintu nta nubwo nshobora kumuvuga mu minota ingahe ngo birangire, biragoye, ariko gusa ikintu kimwe cyangwa ibintu bike nagomba kuvuga cyambere gikomeye. Nta murongozi n'umwe mu Burundi yahaye uburemere ishengero ry'Imana nka nyakwigendera President Nkurunziza. Nta n'umwe yigeze abaho. Kumbure hari abandi bazoza, mugabo gushika kuri iyi saha nta murundi n'umwe yohakana yuko President Nkurunziza yahaye uburemere ishengero. Hari abantu benshi baciye bugufiya, abashizwe hejuru,
basenze baranakizwa kubera nyakwigendera President Nkurunziza. Now hariho deba ntakeneye ko tujamwo kuko namaze kubibwira abantu kenshi, twagiye tuganira n'abagenzi n'inshuti. Hari ibintu amadeba yakunda kuba kubyereka agakiza k'abandi n'ibindi. Ibyo namaze kubibwira abantu. Jewe Mugisha ndashaka kuba nta ntemeranya nawe muri politike, ndashaka kuba ntemeranya nawe muri iki canke kiriya. Mugabo kubijanye n'agakiza, ibijanye n'agakiza n'ibintu biri apart. Ibindi tubishira ku ruhande tukaja mu by'agakiza. Agakiza kavu ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta watura izina rya Yesu atari uwa Yesu. Cyo ni cyambere. Hakaba ikindi kigira kabiri. Ngo nibatura n'akanwa bakiza n'imitima yabo ngo tuzoba ducitse abana b'Imana. Nitwatura n'akanwa ariko ibyo twizeye n'imitima tuzoba turi abana b'Imana. So mu yandi majambo ico bisobanura no kuvuga iki? No kuvuga ngo mu bijanye n'umurimo w'Imana ni kuma mu kintu bavuga ngo nuwanga urukwavu aremera yuko rizi kwiruka. Mu bijanye n'umurimo w'Imana nyakwigendera President Nkurunziza yarakoze igikorwa kidasanzwe, yahinduye washaka n'amateka y'ishengero mu gihugu cy'u Burundi mu nzira imwe canke yindi. Nuko umwanya utatwemereye twari gushobora kuja en profondeur, ariko ndibaza ko pritare mu bindi bihe turi mu kuko kuva mu ndwiza tuzo no mu minsi iri imbere tuzotangura noneho kuja mu bijanye n'umurimo w'Imana n'ibindi bikorwa bitandukanye muri Gisha TV dushaka gushigikira no gufasha. Ariko iyo nibaza ko igihe kizogera tukagenda tugana no peut-être uw'abantu bifuje cyangwa kene kubaza ibibazo ku buryo twinjira en profondeur. So mu majambo makiye rero kuva ashika mu gihugu cy'u Burundi bamaze gusinya amasezerano yarusha buri munsi wa Mungu imuhiriwe ku kirimba aho yaba akiri umurongozi agira gatatu mu gihugu, amaze kuba umukuru w'igihugu. Hamya ari amasengesho, abaririmbyi, makora arashika hafi 3, hariho gukomeza gusenga. Amaze kuba umukuru w'igihugu, abapolisi n'abasirikare bagira korale yitwa ingabo za Yesu nimba nihenze, akabona korale nimba ari korale des anges yarigizwe n'abana biwe n'abandi. So rero abo nta kindi gikorwa bakora. Ndibuka bakunda kuvuga ko ku kirimba ameze nko kwa Daudi, ku kirimba kwa Daudi. So ivyo bihe rero byari bihe byiza ku gihugu, na cyane ku basenga mbere n'abarundi bose muri rusangi, kuko nta sengesho na rimwe ritagira ikimazi. Sengesho ryose rigira ikimazi, na cyane iyo risenzwe n'umurongozi w'ikirenga nkuko ivuga umurongozi mukuru mu mukuru w'igihugu, riba risengesho ririmo uburemere, ririmo n'ubushobozi. So rero nagiye ubuntu n'Imana kuva ico gihe akiri uwo murongozi turi kumwe muri stade turiko dusengera igihugu. Ndibuka n'ijambo yigishije ico gihe avuga ingene Imana yatse uburongozi abo mu muryango kwa Eri kubera intege nke zabo n'ivyaha, Imana igatanga uburongozi ku bandi. Iryo jambo n'ubu ndafise nuko bya bikaseti bimwe bya kera twara dukoresha, ndafise byinshi by'ibikorane twagiye dukora ico gihe. Ariko kuva ico gihe rero amaze kumukura igihugu naho twagiranye ibihe bitandukanye ku kirimba, ibihe bitandukanye byo gusenga no kwinginga Imana. Ikintu ca mbere umuntu wese ashobora kuvuga iyo hageze Imana yari umuntu azi guca bugufi. Itariki 7 z'ukwezi kw'indwi 2007 iri matariki ntazopfa naribagiye kubera ko yarasobanuye. Twari ku kirimba turi kumwe n'umundi mukozi w'Imana, umupastor w'umunyamerika w'umugenzi n'abandi, ariko ico gihe yatumiye abagabisha b'ingabo barongoye inzego za gisirikare n'iz'umutekano, polisi n'igisirikare, bose niho bari. Iyo mze bose harimo abatari obyensi mugabo nka bose niho bari. Bo acaravuga ijambo aravuga ati uyu munsi ngiye gusenga. Uwo munsi kabisa yari umunsi nazofa naribagiwe. Avuga ingene yafasha en fait 7 donc itariki 7 z'ukwezi kw'indwi mu 2007 akuramwe izo ndwi uko ari indwi zitatu, donc 7 chiffre 7 fois umva 7 itariki 7 ukwezi kw'indwi no mu 2007. Acavuga ati indwi ni kimenyetso c'Imana, ubwuzure bw'Imana, plenitude y'Imana, kuko chiffre 7 igitigiri indwi ni igitigiri c'Imana. Ati rero uyu munsi ngiye gutera korasi indwi. Muri izo korasi indwi nza gutera, iya nyuma ninayirangiza tuca dukoma induru tuvuge tuti intambara irarangiye mu Burundi. Ayo majambo ndiko ndababwira hari ivyabona uwo munsi bamwe mu bari bahari, kuko nibaza yuko nta banga ry'igihugu ririmo muri ivyo, nta secret d'etat ririmo, kuko
twari mu buntu bw'Imana hariho chef d'état major niyo yankana ico gihe no ico gihe ari ministre de défense niyo yankana chef d'état major general niyo mbare niyo yarari nyakwigendera general Kararuza nawe niyo yarari watwara igipolisi ico gihe yari commissaire general yitwa Fabiano irindi sinda ryibuka ndayishimiye umengo general abo bari mubo nibuka mubari barongoye inzego zikomeye mu gipolisi hamwe no mu ntuze haro na generale biha so abo bose bari ngaho bashobora kubatema iyo tariki ndizere ko batayibagiye noneho aratera izo korasi aratera iya nyuma hari igihe nzo kwicara shimira Imana yanje hari igihe nzo kwicara ncuraranga ubudaca ikintu cyari kiryoshe kuri uwo munsi ayiririmbye acayiririmba yicaye abazi vya gisirikare nibaza yuko mu bitahura amaze kwicara ntivyari gushoboka yuko ingabo ziwe ziguma zihagaze bose baca baricara ministre de défense niyo yankana abashefu bose baca baricara iyo ndirimbo rero tuca turirimba twese ku kirimba twicaye hasi hari igihe nzo kwicara shimira Imana yanje hari igihe nzo kwicara ncuraranga ubudaca twese turi hasi iyo ni sanamu nk'umukozi w'Imana udashobora gupfa waribagiwe twese tuca turicara hasi iyo ndirimbo turayiririmba hanyuma arangije yaravuze ngo intambara irarangiye mu gihugu cy'u Burundi intambara irarangiye mu gihugu cy'u Burundi abanyabwenge bijambo ry'Imana politike n'ibindi iryo jambo barashobora kuryandika ko n'ibitabo tukandika n'amateza kandikwa n'amahesa kandika ariko ayo n'amateka nabonye n'amaso yanje I was there nigihe nk'umuntu w'Imana you don't take it for granted ntugisuzugura ikintu nk'ico cyari igihe gikomeye ku mateka y'u Burundi igihugu cy'u Burundi cyagiye gica mu bihe bigoye mu bihe bitandukanye rero ubona umukuru w'igihugu ariko akora igikorwa nk'ico inzego zose z'igihugu zikomakomeye z'umutekano ariho bari oh my god cyari igihe kidasanzwe mu mateka so mu majambo menshi mu majambo makeya hari ibintu byinshi cyane gose yagiye akora mu bijyanye n'umurimo w'Imana mu gushigikira umurimo w'Imana sinzopfa naribagiwe turi muri igihe kimwe byarashitse agiraje niho akimara nk'umwaka canke umwaka umwe ari ku butegetsi ashaka kuja muri Norvege avuye mu Butaliyano ico gihe nimba ntihenze twari tuvanye New York Washington DC muri prayer breakfast hari prayer breakfast i Washington hari mu 2000 sinibuka neza ndashobora kuyihenda ariko ico gihe twari kumwe New York ico gihe aranahura n'abakozi b'Imana b'abagenzi witwa Dr. Louis Bush n'umwe mu bahanga mu murimo w'Imana warongoye imirimo ikomeye iyo bita 1040 window 414 window transformed connection n'umugabo yashoboye guplanta 1 million des églises mu bihugu biriko bija mu iterambere ico gihe nashoboye kubahuza n'umukuru w'igihugu kuko ikintu nakunda kubwira abantu bagira nti twege nk'abakozi b'Imana turi abambasaderi b'igihugu igikorwa dukora ntitugikorera abantu tugikorera igihugu kuko nico Imana iduhamagarira ico gihe hari Dr. James Wang w'umunyakoreya n'umudokiteri akomeye cyane afise n'inganda zikomeye zikora imiti igwanya cancer akaba ni n'umupastori urongoye imirimo itandukanye n'ama ONG atandukanye nabo barahura ico gihe Washington DC mu nyuma cyahura na Rick Warren pastor na umwe mu bapastori urangiranwa abo bose nta kindi baganira na nyakwigendera atari umurimo w'Imana
kubaka umurimo w'Imana. Byari ibintu biryoshe kubona umukuru w'igihugu avuga ati ibintu bya mbere tuzoshira imbere mu gihugu n'Imana. So après muri Amerika yagiye mu Butaliyano, hanyuma mu Butaliyano acaja yatuzwa kuja muri Norvege. Muga hari ikibazo kuko urumva umuragishika ku butegetsi abarundi bashobora kuboneka mu mwanya wihuta kugira baze kumwumviriza. Abantu baheruka ari umurongozi wa CNDD-FDD, ubu ntakiri umurongozi wa CNDD-FDD, ubu n'umurongozi w'igihugu. So mu yandi majambo ari kuvuga ngo abarundi bamukunda batamukunda, bamwemera batamwemera, bamushigikira batamushigikira, decret yose asinya ayisinya ku izina ry'umurundi wese ahari kuko ari we atwara igihugu cy'u Burundi. So byabaye ngombwa yuko ico gihe bansaba actually aho hari imbere ko tuja Washington kugira ngo yuko nogenda gufasha kugira ngo abarundi bashobore kuza kumwumviriza. Again, sinakorera igihugu mu buryo buvuga ngo ari poste kanaka na office y'igihugu, ariko Imana yarashimye muri ico gihe yuko nshobora gutuma ko abarundi bari muri Norvege nk'umurundi, kandi ico gihe nabi Burundi nabandi ko ndarengana ndi mu bikorane Canada, Hollande, Norvege, ariko mu mwanya mutoya narashoboye guhamagaza abagenzi inshuti bari mu Buholande, harabaraye baragenda bafata indege baza Stockholm ya Oslo kugira ngo bashobore kuza kumviza umukuru w'igihugu. Ico gihe washaka ari kumwe n'umutambukanyi wiwe. Cyari igihe ciza, hari ahantu yabanje kuja yarafise hari conference haganira n'abantu babagwiza tunga bo muri Norvege kugira ngo baze create inganda mu Burundi, gushigikira igihugu cy'u Burundi. Ikintu ca mbere cyari gitangaje, afise mikro niko bwa mbere twari tumvise aririmba iriya ndirimbo yavuga ngo oh my god, ya ndirimbo warakoze Mana, integuro yawe ni nziza, warakoze Mana. Nimwibaze umukuru w'igihugu, turi muri Norvege, abariko baratumviriza n'abazungu, ariko agahera kuririmba atazira Imana, abandi bagasobanura bashira mu Congereza. So cyari igihe cyiza kubaza Imana, uravuga uti you know what, nkuko mu Cyongereza bavuga God is visiting Burundi, Imana ikigendera igihugu cy'u Burundi. So ico giro cyari igihe cyiza, narashoboye guhamagara abarundi bashobore kuza kumwumviriza, tugirana conference nziza cyane, turanamubaza ibibazo, kandi ntitwari tugiye hariya kugira ngo dusigane inkore ku maso nkuko bavuga cyangwa amavuta. No, warafise ikibazo ico ari cyo cyose, muri kahise, muri kubu, muri kazoza, baramubajije bisanzuye, arabishura kuvyerekeye politike, imibano. Cyari igihe cyiza, turanasenga imbere ko conference itangura, conference irangiye. So ayo yari amateka. Navuze nti ntavyo dushobora kuvuga mu munsi umwe ngo tubirangize, dushobora kuvuga n'imyaka n'iyindi gahera, kubera ko murambona Ingene ku mashuri ugasanga ibitabo baranditse barasubira barandika ku kintu kimwe gusa kantu gatoya. So nk'ico cyonyene abantu bashobora kwandika ibitabo. Nyuma rero urumva je nabi ndasubiyemo, ivyo byose nabikora nk'umurundi ariko abikorera igihugu cy'u Burundi. So twaratashe, tubandanya kubona ibyiza by'Imana mu gihugu, abandanya gukorera igihugu mu buryo bwa politike, ariko na cyane cyane ashira imbere amasengesho no gusengera igihugu cy'u Burundi. So naragire n'ubuntu mu 2004 amaze kuba umukuru w'igihugu, kubera y'amasengesho nari nateguye muri stade yo gusengera u Burundi imbere y'amatora kugira ngo vyose bize bigende neza. Araheza nyakira muri presidence kugira ngo ashimire ku bw'ivyo bikorwa twagiye dukora ku bw'igihugu no ku bw'ineza y'igihugu. Ico gihe cyari gihe nuvuga ngo urashima nk'umukozi w'Imana ukavuga uti at least ari umuntu yabonye yuko ivyo dukora bifise valeur, bifise akamaro. So rero ico gihe cyari gihe cyiza cyo kuganira nawe, kuganira kuri kahise, kuri kubu no kuri kazoza. Twaragana ibintu byinshi. Ico gihe ndebuka chef du protocole yari General Moise,
nawe niho yari ari icyo gihe turagira uwo mwanya mwiza wo kuganira n'umukuru w'igihugu ku mateka no kuri kazoza k'igihugu. Hanyuma no selma mu nyuma arasuye kutwakira turi kumwe n'abandi bakozi b'Imana nk'uko navuze bavuye muri Korea, aho bose baje kushigikira imirimo y'Imana mu gihugu cy'u Burundi. Ibyo byose rero ni ibintu bitandukanye twagiye tumubona ko twagiye tumwigira ko gukunda Imana, gushigikira umurimo w'Imana no gutazira Imana. Hari abamwita ngo ni Dawudi w'u Burundi, uravye ibyabera ku kirimbo ukabona ingene yakunda kuririmbira Imana no gutazira Imana no gusimba. Hari bamwe babisuzugura, bamwe baca babishaka kubishiramo amajambo uko bishakiye, ariko twebwe mu murimo w'Imana nta umuntu ashobora kuvugirana ikibazo cya politike, murashobora ikibazo n'ibindi cimi ingene ibintu birongorwa n'ibindi byiza nta kibazo, ariko iyo haje ibyamwemu don't touch, kirazira gushira mu kuboko niwira mugabo byese no mu Mana. Ikiza gihe ari kuri twega abakristo ushatse navyo urashobora kubikritika, mugabo kubaza Imana iyo umuntu yakora akorera Imana nta kritiki ijamwe, uramurabisha amaso ukavuga uti nimba ibyo yakora akora biri mu Imana, Imana ihabwa icubahiro. So twege rero twaraha agaciro ibikorwa byinshi yakora bijanye n'umurimo w'Imana, twarabiha agaciro kandi turashima, kandi turazi ko biri mu bintu byagize ikintu gikomeye cyane no mu guhindura amateka y'igihugu cyacu. So mu majambo makeya nta byinshi nafise novuga, nuko abo batware bose nagiye mvuga batashe, nuko Imana yobandanye ikabaha uburuhukiro bwiza nk'uko bavuga mu Kirundi. Mbere n'abarundi benshi twabuze tutanka bagiye tubabura mu bihe bitandukanye by'amateka y'igihugu cy'u Burundi, nabo nuko Imana yabaha iruhukiro ridashira, kandi Imana ikabandanya yihanganisha ikaba uburuhukiro bwiza mu mahoro y'ubumana bwayo, kandi Imana ikabandanya yihanganisha imiryango y'abarundi bose, yabo banyakwigendera bahoze batwaye Burundi, abarundi muri rusangi. Turabizi ko Imana idukunda kandi ifise ku mugambi mwiza. Ibibi n'ibibazo bigenda bibaho mu gihugu cyacu nta wundi abiteza ni wa mubi Satani, ariko uko biri kose muri ubu bugingo Imana izodufasha uko umwanya ugenda, uko iminsi igenda, abarundi tugende dutahura yuko turi bamwe, turi bene mugabo umwe, turi abana b'Imana, twarewe mu ishusho ry'Imana. Hanyuma dusigare turwana intambara z'ivyumviro vya politike, intambara z'ivyumviro vy'ubutunzi n'ibindi, ariko intambara z'amazuru, z'amoko, z'intara, ivyo byose bije ku ruhande ko nta n'igiciro bifise. N'umutware mushasha w'igihugu cy'u Burundi, Perezida Ndayishimiye, mu minsi yeze abantu bari ko baratwenga, niwe yavuze ati mbega ubwo bwoko bwawe, ati yaba basari n'agacupa twari kukunywa, mugabo utari n'agacupa nturagacupa nturirya, nta muntu arya ubwoko, nta muntu anywa ubwoko. Ni ibintu gusa Satani akoresha kugira ngo adutandukanye, aducanishemwo. Ariko nk'umunyeshuri w'amateka, ibintu nk'ivyo umuntu yakora abibona, ico ukora urasenga, iyo urasenga ukongera ukagerageza gutanga contribution yawe ntoya kugira ngo Imana igende idufasha. Kubera iki? Kuko kenshi nkatwe turi muri ibi bihugu, mu bihugu vya Burayi, za Canada, za Amerika, hanigiye twibaza ngo ibi bihugu ni bitagatifu, muga tukibagira yuko iki gihugu twicayemo Canada abantu baricanye panda des années, harabayemo intambara. Hari igihe abanyamerika bigeze gutera baturira Toronto yitwa York, icyo gihe abanyakanada nabo batera Washington baturira na Maison Blanche. Ayo n'amateka babayemo, ariko igihe kimwe aravuga ati nimuze twicare hasi twubake ibihugu byacu. Mu Burayi nuko, mu Bwongereza nuko. Simvuze rero yuko natwe twogira gutyo ngo nimba abazungu baricanye imyaka 100 ureka natwe twicane imyaka 100 mu nyuma oya, byo bavyiza yuko ibyacu tubitunganye uyu munsi, mugabo tutarinze kwibaza yuko turi bivumwe canke turi bikoko gusumba abandi. Oya, ntituri bivumwe kandi ntituri bikoko. Satani araza akaduteranya. Satani niwe yateje genocide mu Rwanda. Satani niwe azagateza ibibazo mu bihugu by'iwacu. Nimureke tugira umwansi wacu umwe yitwa Satani, hanyuma hasigaye tubandanye gusaba Imana kugira ngo Imana itugire neza, igire neza ibihugu byacu, abarundi aho muri hose mu mpande zine z'u Burundi no mu mpande zine z'isi. Ndabahamagarira muze dusengera igihugu cy'u Burundi,
muze buri muntu wese mu rwego arimo nimba wo kwigisha nimurije kuri YouTube nimuvuga amajambo meza nimuje kuri Facebook nimutangure kuguhezagira igihugu cy'u Burundi nimuze ni vyiza bavuga ibi byo babona bitagenda neza mu gihugu cy'u Burundi ni vyiza bavuga ibyo babonye president adakora neza cyangwa abashikiranganje ni vyiza nta kibazo gihari ariko tubivugane kubaka igihugu nico cyo baciza uvuga ati ibi ndiko ndabivuga kugira ngo ndabakebure apana kubivuga nk'uko umengo birakuryoye gusa kuko oya kugira twubake kuko Burundi nubwi wacu igihe cyose Burundi buzokononekara igihe cyose tuba mu bibazo tuba mu ntambara n'umwanya turiko turatakaza wo kubaka igihugu cyacu nimuze tuje kuri YouTube tuvuge ikawa y'u Burundi tuvuge icayi cy'u Burundi tuvuge Tanganyika ikiyaga ni hehe bafise umukeke na hamwe mu karere nimuze tuvuge imikeke muri Tanganyika tuvuge ibyiza biri ku gihugu cyacu of course abanyapolitike abajejwe bijanye na ekonomi societe civile abanyamakuru mbere washaka n'abantu b'Imana bongera bavuge n'ivyo babona bitagenda neza atawe batinye kuko igihugu ni iki wacu ibiriko birononekara tubivuge ariko tubivugana umutima wo kubaka igihugu cyacu wo kubahana wo gukundana ariko tunibuke iyo hari cyagenze neza tuvuge tuti iki kintu cyagenze neza tugishime kandi dukebura abarundi bose muri rusangi twese twikebura twibuke yuko igihugu ari cyacu igihugu ni cyacu igihugu si cy'abantu bamwe igihugu si cy'ubwoko kanaka si cy'intara kanaka igihugu cy'u Burundi ni igihugu cy'abarundi twese so kugira ngo twese twikebuke kuko mu gifaransa avuga ngo tout se paye ici-bas mu cyongereza akavuga ngo when you do what you have been doing you get what you have been gotten iyo ubandanye ukora ivyo wamye ukora uguma uronka ivyo wamye uronka so abarundi nitwabandanya tugira inzika izobandanya idutandukanye iduteranya abarundi nitwabandanya dukumira bamwe dusuzugura abandi nta kindi bizotuzanira intambara abarundi twabana tugira wamaze gushikira ubutegetsi ugace bibaza yuko c'est fini byose nigwanje ivyo rero bituzanira bya bindi nigeze kumva n'uwahoze ari umukuru w'igihugu president Bantunganya avuga ati ikibazo twagiye tugira mu Burundi nuko ibibazo tugenda ducamo tugenda tubironderera solution zitarizo tugakreya amakomisiyo agavuga agakora ariko nidufata ikibazo nyakibazo ngiba arico tugitorera inyishu once for good ni naco kibazo cyabaye muri Arusha Imana ishimwe Arusha yakoze ibikorwa bikomeye cyane mu mateka y'igihugu cyacu mugabo ntibari barangije byose barundi rero nimuze tubirangize kandi uburyo bwo kubirangiza buroroshe nuko tuvuga ukuri ibyiza tubona mu gihugu tukabivuga n'ibibi tubona tukabivuga ni byiza nta kibi gihari ariko tukabivugana umutima w'urukundo tukamenya ko turiko tubibwira bene wacu tukamenya ko turiko tubibwira bene wacu washaka tukabagwanya mu buryo bwa politike mu buryo bw'ibimviro mu buryo bw'amajambo ni byiza nta kibazo gihari ariko duhagarika ikintu kimwe gusesa amaraso y'uwundi murundi kunyuruza itunga ry'undi murundi gusesagura itunga ry'igihugu kandi ibyo byose birashoboka yuko umuntu abikora akabandanya ari umutware birashoboka yuko umuntu abikora akazoba n'umutware mumbabarire n'amajambo make mvuze mu mwanya mutoya ushobora kuba shitumvise neza ariko muratahura igikuru ikiri mu mutima message iri très simple nuko abarundi twosubirana nuko abarundi moza twubaka igihugu twese atanu mavuyemo mu Burundi nta puberi bawo namwana wo Burundi ari pubere abo barongozi dufise Imana yaduhaye bari mu gihugu uko naburongozi utava ku Mana niyo bamwe bavuga ati uburongozi buhari bwivye amatora uburongozi buhari byagenze gutya canke kuriya ivyo byose ntacyo bindura bamaze kwashika ikaba ari babiramutswa muri uwo mwanya babyitwa yuko ari ivyo Imana yashimye rero ico babisobanura niki babisobanuye ko ibara abo barongozi iba batari ku burongozi iba nabari ko barabagwanya mu buryo bwa politike mu buryo bw'ivyiyumviro bose nabana b'u Burundi kandi bari muri ivyo bikorwa barimo kuko Imana yabishatse kurya nabari mu gihugu ivyo barimo ari Imana yabishatse nuvuga ngo bose abatwara bari muri opposition bose n'Imana yashatse ko muri iki gihe bo babahanganye muri ubwo buryo ariko duhangane nk'abana b'u Burundi kuko ushobora guhangana n'uwo muvukana
kujye kipe zibiri urunani na Kern na Dinamo mushobora guhangana muri tere kumwe Vitaro na Interstar bahora bahangana washaka abakinyi bakasunikana kubera ishava ariko match yarangira bagahana amaboko ibintu nkamwe n'ivyo nibaza yuko mutawari ico nshatse kuvuga ntibyoroshe biragoye ariko tugomba kubisaba Imana kugira ngo Imana idushoboze kugira ngo na cyane cyane incabwenge Imana yahaye Burundi bahoze batwara ibihugu bahoze ari abarongozi abarongo imigambwe iri muri opposition iri hanze abari mu gihugu twese twota abarundi bose tugahurira Burundi kuko iwacu ni Burundi nabo bari hanze twese tugata mugabo of course abantu nibazotaha batizeye umutekano uri mu gihugu abantu nibazotaha abatware badahagurutse bavuga ati bagende harimo kubahana harimo urukundo atamajambo arimo yo guterana yo kubwirana bahunze igihugu ni bici ni nk'ibivumwe oya nta kivumwe gihari mu Burundi nta kivumwe gihari ni kimwe gusa ni Satani nta murundi w'ikivumwe abaho nta murundi nyagupfa abaho abarundi twese turabana b'Imana abarundi twese turabana b'u Burundi niyo tutoba tuvyumva kumwe nibihindura yuko twese turabana b'u Burundi kandi nibindura ko turabavukanye so kora ko turabavukanye nyakuba president urongo igihugu cy'u Burundi n'inzego muri kumwe haguruka ugenda urondere bari muri opposition kuko ni bene wanyu edari benshi urabazi ari nabo mwasangira urugendo ubahamagare mwicare muganire ingene twokubaka igihugu cyacu ku bwacu na cyane cyane ku bw'abana bacu n'abuzukuruza abari muri opposition koresha inzira zose zishoboka barondere muganire mubibutse yuko twese turabana b'u Burundi ntibyoroshe biragoye ariko tugomba twese gukora ibishoboka byose mu nzira zose zishoboka mu buryo bwo gusenga mu buryo bwa politiki mu buryo bwose bushoboka kugira ngo abarundi bose aho bari bataye mu gihugu cy'amahoro n'ubuke kugira ngo twubake igihugu nta kintu kiro kiryoshe mora nibuka ingene ku mwaka le 31 décembre umukuru w'igihugu abakuru b'igihugu bose bahaciye bavuga ati bifuriza abarundi igihugu umwaka mwiza bose barangiza bavuga ati yuko batwifurije umwaka w'amata n'ubuki kandi ibyo byose turabifise i Burundi ubuki burahari n'amata birahari ariko ico bashaka kuvuga igihugu c'amahoro igihugu c'umunezero igihugu cituze ndamagara wa pastor aho muri mu mpande zine z'igihugu c'u Burundi n'abari hanze duhagarara hamwe n'abasenyeri Imana ibaho umugisha turabashimira ko mu bihe bitandukanye mwagiye muduhanura abarundi muri rusange mwagiye muduhanura ntimwari umunwa naho hariho byarashika bamwe bashaka kwifata uguca nk'abandi ariko abantu bose abarundi bose turabizi yuko ibintu byinshi mwagiye muvuga ko ari ukuri reka rero dufatanye twese nk'abarundi dusengera igihugu cy'u Burundi duhanurane kugira ngo twubake igihugu cy'u Burundi kugira ngo duhindure amateka y'igihugu cy'u Burundi nivyo hari ibintu byinshi twakoze muri kahise mu gihugu cyacu muri 72 twarumvise ibyabaye muri 180 kanga hari byo twabonye muri 93 twari dukuze twarabibona n'ibyagiye bikurikirana guerre civile byose twarabonye muri kuva mu 2015 gushika uyu munsi ibyo byose birahari ibyo byose byarabaye n'amateka yabayeho tudashobora kwihakana ariko reka duhaguruke nk'abarundi twese tujamwe tubwete nigiye twokora kugira ngo duhindure igihugu cyacu nigiye twokora kugira ngo twubake igihugu cyacu biroroshe yuko dutungana intoki biroroshe yuko aba bapfunga bariya muga when you do what you have been doing you get what you have been gotten uyu munsi urashara kuryoherwa uri kurapfunga aba muga birashoboka ko abanabo ejo bari bararyohe bari kubapfunga abandi so biguma bihinduka no kuvuga ngo aba bari kubapfunga uyu munsi birashoboka ko ejo nabo bazo bari kubapfungwa n'abandi muga kugira ngo icyo kintu gihagarare nuko duhera uyu munsi tukavuga tuti turahagaritse nta muntu uzosubira gupfungwa azira ibyiyumviro vyiwe canke niyo twovuga tuti none solution niye
bavandimwe solution iroroshe, nimuze duheberane, nimuze tubabarirane, nimuze tuganire, twicara hasi tubiganire nk'abarundi kujya byari byaragenze muri Arusha. Nimuze n'ubu twicare hamwe tuvuge tuti you know what, ivyo byarabaye, reka nk'abarundi tuganire, kahise tubirekere, kahise katwigishe kugira ngo twubake keza, twubake kazoza keza, twese turi kumwe. Ivyo rero bizohindura amateka y'igihugu cacu, kubera ko ico dutezwa gutahura nk'abarundi, nta ntara mu Burundi ishobora kuvuga ngo turabatagatifu gusumba iyindi ntara, nta bwoko bushobora kuvuga ngo turabatagatifu gusumba ubundi bwoko, nta mugambo ushobora kuvuga ngo turabatagatifu gusumba iyindi migambwe. Niyo mpamvu twese nk'abarundi twari dukwiye guca bugufi yiya, tugasubira tukaronderana. Perezida Ndayishimiye urongoye igihugu cy'u Burundi yarigeze kuvuga ingene bamaze gusinya amasezerano, si wowe nyine abarundi twese twaratangaye tumvise mu radio bavuga ko ingabo za CNDD n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi bahuriye Makamba, bamaze kwivanga, bariko barasangira. Sinzopfa naribagiye, turiko turavyumva ku radio uyo munsi nimba nihenze, hariho General Ndayisaba, bavuga General Ndayisaba n'abandi umengo na General Ndayishimiye niwe yarasi, nibuka neza bari bahari, bariko barasangira, bicaye bariko baranwa icupa basangira. Kandi abazungu bari bazi ko kumbura aribo bazoza bakabahuza, abasoda b'inzego za Afrika kumbura bari bazi ko bazoja hagati kabara babashira hamwe, ariko baratangara kumva ko abarundi bariko barabyikorera bonyene ubwabo atamuntu yagiyemo hagati. None bavandimwe, biga twakoze kuri uriya munsi, kuki tutabisubira uyu munsi? Kuki kurya abahoze ari aba FDD n'abasirikare b'igihugu bahuye, izo nzego mpuzamakungu zidahari, bakiyunga, amateka mashasha akabatangiye mu gihugu cy'u Burundi? Kuki uyu munsi abatwara n'abadashigikiye abatwara tutora kurya byagenze imakamba, tugakreya sinzi ko no yita Makamba de, sinzi ko no yita Arusha de, sinzi uko twobyita kose, ariko tugasubirana hamwe. Abafunzwe bazira politike bose bagapfungurwa, abaciriwe imanza kumbure zitisunza amategeko zigafutwa. Ndakubwije ukuri nyakubahwa Perezida Ndayishimiye, Premier Ministre Bunyoni n'icegera cy'umukuru w'igihugu n'abandi murongoye hamwe igihugu, uyu munsi mwahaguruka mukavuga muti ibyo byose tubisize inyuma, chapitre turayugaye, imfungwa za politike ni mufungurwe, abagirizwe ibica nk'ibiriya ni mufungurwe, tugiye kwandika chapitre nshasha. Abarundi reka twicare, kandi by the way muzobananye mutwara iyo myaka 5 indwi iri imbere, ariko muri iyo myaka muzoba muri kumwe, turi kumwe nk'abarundi twese, kugira ngo tuganire ingene twokubaka kazoza k'igihugu cacu. Ivyo rero nibaza ako karakamo k'umwana mutoya k'umujene w'umupastori yitwa Mugisha, ako naga contribution kanje niko Imana indongoye kuvuga no gukora muri uyu mwanya. Ndasubiyemo, nta na kimwe ndiko ndarondera muri opposition no muri gouvernement. Ndibuka umukuru w'igihugu nyakwigendera Petero Nkurunziza yarabwiye chef de protocole General Moise, arambwira umusafiki ico pasteur Mugisha zo kwifuza cyose murambwira kugira tukimukorere. Hari mu 2005, uyu munsi tugeze mu 2021, nta ni karanka imwe, karanka murabona ko nico kintu kera twagura 5 francs bu n'ibindi, nta ni karanka imwe yigeze ampa nigeze ndamusaba. So iyo nkenera gusaba ico gihe nari kuyimusaba, ico gihe nirwa ku kirimba hari byinshi nari kumusaba yari gushobora kumpa, nta nakekeranya. Ariko ndafise uko Imana yandemye, iyo ageze yuko mvuga birabiragira muri jewe amaherezo nkabivuga. So mu kurangiza nagomba ndabashimire mwese mumaze iminsi mwumviriza iki kiganiro Urugendo Ruhire. Ikiganiro kirangiye kuri uyu munsi, n'ivyo Imana yashize ku mutima ndabivuze byose.
ahasigaye ngiye kwikonsantira mu bindi byo kubaka umurimo mu bundi buryo no gushigikira abarundi mu bindi buryo butandukanye. Birashoboka ko arico ntasobanuye neza, unyihanganire, nta mwanya uhari wo kugira ngo murasobanure byose en detail, ariko ntihagire ikintu ufata mu buryo butari bwo. Ibyo mvuze ndabivuze nk'umurundi, ndabibwira bene wacu avec humilité nciye bugufiya, kandi n'urukundo nkunda abarundi bose, abari mu gihugu n'abari hanze y'igihugu, abatwara igihugu n'abari muri opposition, kuko kuri jewe bose n'abana b'u Burundi, kandi bose tuza kuba ari mu Burundi bariko baki igihugu cy'u Burundi. Ahasigaye Imana ibaho umugisha kandi ihe umugisha igihugu cyacu. Murakoze cyane. Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe to watch more videos like this.